Guys, good morning. We're here again in the kitchen. Na ako'y ready guys para sa lansang mga bata. Pasta with chicken, crema. And then for us, the upo. Unahin natin yung pasta. Lagyan natin ng oil, onion at garlic. Mix until golden brown. The chicken. Mix until the water go. Black pepper, chicken spices, kamon powder, mix baharan, magic cubes, vegetable mix. Palmastan ang manok. Nachi! Lagay ko yung mushroom. Ilagay ang cooking cream. Wow. Put our mozzarella cheese. Alfredo pasta. Nabukal-bukal na siya. Pwede na ilunod ang atong pasta. Taran! Wait. Wow! Very creamy. Wow! Look! Sa sahog. Wow. Guys. Wow. Luto na guys. Pwede na ito mga last na sa mga bata. Para sa tanan.